Dasa Déwa Kuang beci penabuh binukud. Nah, negak, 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 negak. Tenang, tenang. Om Swastiastu, semeton sami. Uling di daerah Denpasar Selatan, tuh, suung. Kursi kan mererot, tuh. Tiang paling sané mau ngajak penabuh tumbén ke Denpasar, ongkon ke griya jeg di Pananang, nah, tuh. Begini, Bu. Pergaulan ci jeg akasaka, gén ajak Grahadi. Ini griya, mani dulu rajin-rajin ke griya nunas penglukatan, pang nyak segeran bedik, cang pang 16 melukat di griya, nu masih kéné tuh. Kalah bin pilkada ugané tuh. Anak pejalan hidup tuh. Makanya raga jujur tiang éling ring pangandikan Ida Betara Kakiang. Pas ngayah nopéng munggah Ida di luur Pasek Tohjiwa di Pura Agung. Kayang ni nak ke griya ngayah pisan. Nggih. Da nak pisan gén pang lebihin nak Ida kagé to. Nah, yang penting seger, betepuk pengiring Ida, okan Ida sapunapi, Pak, kénak, nggih, tiang ampun kénten. Dan maksud bapaké kénak, tiang ampun. Ternyata Pak kénak parab. Nah, setungkara semenjak beliau ngisi parisada, nah, kénak-kénak sajalah parisada tuh. Nak uling adan, nak dingsir mula kéto. Ngaé panak pang nyak seger, Nyoman kénak parab. Jaman pidan kéto ngaé panak papat, 15 kéto lah panak, peh, kéweh, geledag, geledig, geledug, gelebet, gejar, gejir, gejur, gejer kéto. Makanya ngelah panak papat, so jaman PDAM, adan-adan PDAM, pepanaké Wayan Ledeng. I Nyoman Keran, modern bin bedik, alusang I Wayan Ledeng Asmara. Dadi wasit tuh. I Nyoman Madé Keran Piano, I Nyoman Piparianto, I Ketut Meter Yawan. Bin ngelah paling besik, I Wayan Balik Segel. Manyah sing taén. Makanya yang ngraosang hidup di Bali, di Bali niki nak magenep ada. Ané kéngkén ada. Ané demen sembahyang ada, khusus demen sembahyang ngelah akun spiritual. Jeg sembahyang tulén, unggah sing taén unggah ngajeng, mirib sing taén makan, terus sembahyang. Ada ané demen makan, akun TikTokné jeg makan wén. Semengan tepuk mara buka TikTok makan, bin cair, bin makan urutan, bin makan saté, makan wén, mabakti sing taén tepuk. Ané demen minum, jeg minum dogén, uling Chivas, wah, Black Label, Red Label, wah, lengkap minum dogén. Nak makejang misi. Nah, kalau gumi Bali niki nanti, maka tiang pesenina kén Ida, ngap, ingena pangandikan Kakiang. Nggih, nggih, punapi Kakiang, idup iraga di Bali tetelu gén. Saja, seken, Saraswati. Besik yén mula saja iraga nyeranang swadarma, apa ja gaé misi. Nomor dua, seken. Yén suba madasar ben seken, astungkara apapun itu terjadi, walaupun belum hari ini, mungkin hari esok, mungkin juga di kehidupan yang akan datang. Nomor telu, Saraswati. Taksu sing kal mencegang begitu saja, yén sing madasar ban melajah Sang Hyang Aji Saraswati pinaka ilmu pengetahuan. Né pelajin ibuné to. Kéto, nggih, nggih, Hyang, nggih. Yén sing mayanto sing nyidang. Nggih, Hyang, nggih. Makanya inget ya. Nah, hidupnya montorin di Bali, makanya orang kadi itu wikan widagda sajeroning sastra kahuripan kapranyanan sakadi petapan Ida Begawan Bisma. Budal ka sunia uningina. Taki-taki ning suaka guna widya semara wisaya ruang puluh yang ayusa tengahing tua sadu cana gogonta pati lareng atma tanu paguru makejang pelajin. Masa kecil, masa melajah, selegang melajah. Itu makanya tiang niki 9 tahun kuliah melajah gitu terus. Tamat sing. Nah, gitu udah nanangi selegang cai melajah, melajah sing tamat-tamat. 9 tahun kuliah dadi wakil bupati, buung. Sing. Dini koné ci di griya ngaturang apa pedang ci ke dini metutur, mau apa adané ci dini ngemang tutur tinggal jek. Beking tang hebat. Nyén beking ci? Ini di belakang. Nyén? Ketua Parisada Kota Denpasar, Jero Mangku Arga. Oh, iya. Nah, ané mudeng putih to. Oh, mangku to. Mangku tukang terang di samping né ané maprucut to. Oh, ané maprucut tukang terang. Jero Gedé Peguyangan. Jero Dukuh Tektek Peguyangan to. Berarti timpal-timpal ci ngap Jero Gedé, mangku. Ané pengusaha bis to di samping itu. Nyén? Sekjen Mahagotra to. Oh, pasek Mahagotra né. Wah, nuk ci to. Yén di Tabanan, yén di kéné, Sekjen Mahagotra. Sing tawang do né jojo takonangan to. Nah, kan di Tabanan takon ngujang. Sampun sing menang di Tabanan pecang takon itu. Nah, ben misi kéné ben nah ben cang di Peguyangan. Tenangan mi 5 tahun ulang. Do beli kang ngudiang kan nukung cang masih sing akeh. Sing. Nah, kita san beli mangku. Tenangan ngap ben limang tiban jumunin ben. Si okon jumunin ben cepok kalah. Makanya bin 5 tahun cita-citanya cang mediksa. Yén mediksa ci harus dadi tahap uling betén dadi mangku, dadi jero. Empo mangku. Oh, mangku ci ngap. Mangku kayang. Mangku ci. Mangku kayang. Kayang. Ci ben. Empo mangku ben misi ci. Awak-awak ci mangku. Oh, sing dadi ngoran ci di Denpasar. Ya, ci, ci. Ah, berarti ké dadi mangku sekarang. Si ké. Iya, Denpasar nak itu nyatu. Eh, ké dadi mangku sekarang ya, Kleng. Ké no, aku baru tahu ké jadi mangku no. Kleng no cing, sapa aku ngundang ci no? Ya, waktu ké mau Gaul san begitu. Ya, waktu ké mau windan aku gak ke sana ya. Ya. Ya, waktu itu kan aku bué sama ké karena kurang ké ku yang mitrain. Tuh keras-keras ngomong gitu. Yang Tadi sing keras-keras ngomong gitu, halusan deh. Halusan ya. Kan waktu itu ké sama aku waktu sedang senang di Pak Cepol gitu. Duh, sama ta. Dadi mangku. Ini mangku. Oh, mangku kayang. Kayang, kayang. Kayang jani sedang ngugu. Oh, tapi kan mau winten ci. Mau winten ci aku. Ku engkenan ada nak ngugu. Mun dadi mangku memilih ci nganteban banten. Yén sing kéto, cara mara kan langsung cang ngantebang pras gelungan. Oh, biasa anak cang kunci nganteban pras gelungan. Lumayan tuh. Mara tepuk ci misi sari satak tali mara ci, oh, cang, cang ban. Ibi di Karangasem ngigel. Engken nyén nganteban pras ci gén bemertole cang 7,5 misi sari tuh. Nah, tergantung pewintenan cangé lebih megelo soalnya. Oh, malunan sing mawinten. Oh, tahun 2018 winten ya kaki ampiran di pura. Pura ija. Di pura. Oh, di pura. Mana ci mawinten di Akasaka? Nah, niringan kan melenan. Yén ci dadi mangku. Misi ci ben. Ah, ya, kalau ké jadi mangku. Dawaken isi ci misi. Oh, sing dadi ngoran ci ya, mangku. Sing dadi yén bu abung ngigel do abune mangkune. Oh, sing dadi. Jangan sutang bet di jumah. Oh. Yén mila-mila abu ci ngigel mangkune coba kaciciang, ben kena susah dupa drawa nyanan. Ben nyepuh ben. Oh, gitu. Oh. Artine iraga pang nawang di tempat iragane. Oh, jarane di griya, nak griya. Oh, griya. Apa madan griya? Apa tuh griya ngap? Nah, tuh takonin cang ci, apa tuh? Wah. Griya tuh Graha ya. Graha ya. Graha. Graha itu? Umah. Iya tuh. Sang Hyang Aksara Siwa. Sang Bang Tang Ang I. Sang sa ba ta a i, sang bang tang ang ing. Oh, apa artinya tu? Dasaksara tu, makala melajah tu sa ba ta a i, i di tengah, nama siwaya, i kelawaning ya, makanya madan griha ya. Oh, tu dasaksara. Dasaksara tu linggih Siwa tu. Oh, yén dasaksara linggih Siwa. Linggih Siwa di tengah, makanya yén asal di tengah, aksarané ya. Iya. I kelawaning ya. Oke. Makanya minjak mulih kebitang di tengah, ya pokoknya. Nyén tu? Ya, bani di tengah tu. Idahan satuan ci bingung cang artian. Siwa, makanya melajah sastra sang ba ta a i nama siwaya ya di tengah, makanya griha ya. Berarti kalau aku jadi mangku besok aku harus hafal juga itu ya. Harus hafal kamu, jangan mangku jadi mangku Ratna Mangali. Géngkén Ratna Mangali? Dan apa mangku ngadepang banten sesari limang tali? Oh iya, mangku limang tali, sesari géngkén mantrane? Coba nang. Mau antara mekengan aja sing ikhlas tuh beda tipis tuh. Yén ada lantas mesari bén roti. Apa tuh? Selai. Alus, sering yang molesang selai di roti ya. Oh, mungkin keras selai. Oh, yén selai sing mesti kleneng, Ngap. Sing kleneng satu delapan paling mudah jadi. Kleneng satu. Itu yang selai kan bin 16275 norok tuh. Kanti almarhum mangkunin nu nganggo kleneng. Yén ngantepang mesti kleneng kuda sarin? Minimal getah nangka. Kuda? Ket. Oh, ket. Ket ya nyidang, bena nyidang, bena nyidang munyin barong. Oke, yén tatak. Oh, yén satak sarine. Wah, tujak dupa pesel pakati simpatan. Kéngkén mantrane? Munyi orang ong, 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 uli di bibih ke kolongan kanti ke besen pungsat. Ong, oh, misi kleneng. Wah, halus gitu keyboard ci misi kleneng. Nah, kayangné cang odalan di Merajan, kadung kleneng meservis, keyboardnya silih nah. Angon sing ujang. Angon kleneng, halus san hidup jani tu. Makanya cang berpikir bener. Ada nang odalé ngalih bontes, ampun apa gamelan, pak keyboard kan anggo. Ih, nak gumi canggih. Misi gamelan, no? Coba, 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 coba. Wis lengkap kan. Wih, misi gamelan kuwi. Misi né bukan. Inggih, sané margiang caru mangké saking purwa margiang dumun. Mecaru. Lem kesanga nyaluk sandal swallow. Dia gogoh. Ané lén, ané lén, ané lén. Ané alus-alusan sing ada né alusan min bedik. Alusan. Di kedai pasar sing angklung, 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 angklung. Mungkin kéné belebon angklung, angklung. Coba, coba. Oh, canggih. Canggih. Diapin yo selem canggih ngapa? Oh, gitu. Ané alusan ada, Ben. Rindik gitu. Dong hidupan kéné, yén né hidupan tuh pasti rugi, Ngap. Ada gitu. Kenang di ngaji. Iya. Tak untung, tak untung, tak untung. Tapi tergantung masih né mati. Iya. Iya, né mati itu orang yang berpengaruh dan pernah berjasa, lén gendingané. Boleh. Mamuit. Gitu. Yén sing berjasa. Ané kelas-kelas cih dadi petain bungut, lén gendingané. Kéngkén? Mamiut. Gitu gendingané. Bisa dipetain bungut tuh, sing ngidang mamuit, sing ngidang berangkat tuh, mamiut tuh, sing ningang munyi tuh. Oh, misi angklung tuh. Coba, coba. Anu, gamelan halus. Gamelan, gamelan lain, drama gong tuh misi, penyiar tuh misi. Wah, lengkap nih. Begitu mau ci jauhnya mulai, Bapak. Ini kan, Tawang gitu kan sing ngangon penabuh mah itu. Oh, lén bom muslep di gangé bin kau. Oke, ini adep gamel wani. Aduh, adep dong. Nih, sing, pae sing ngéngkén, cang bongorin adep gamel nih. Hasil adep gamel nih, dum bisa. Cang bang selai persen. Nyeng lah gamel nih. Cing lah. Cang, yén cang aya kija-kija gamelan ngaba, kadang-kadang sound system ngaba, kadang-kadang kayang wantilan ngaba, cang. Adi bisa? Wah, biasa ngemang ibah punya bila. Oh, bukan nih cimat ngemang ibah, kok nih adi sing ket-ket cuma cang. Nah, bu ibah tuh. Apaan ibah? Pura naké bang cang ibah, punya bahasanya sakepat, nenem saka misi tiang bin dua ibah. Oh, nyerong ke. Ibah tuh. Coba, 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 coba. Asik. Asik, lengkap. Cara siap, nah, tanya. Cara penyiar. Tapi bisa di penyiar. Bisa, cang. Oh, iya. Cara radio-radio jam 6.30 semengan, Ngap. Para pamiarsa sareng sami, ring genah semeng puniki, katur mawali sareng titiang ring frekuensi 87,87 FM saking Radio Griya Praban. Ring kala puniki titiang aturang parama suksma ring semeton titiang sampun pagatra ring semeng puniki menawi wénten para atma sané kantun gentayangan, sané pacang ngiring pamargi ring Betara Kakiang. Menawi wénten sané pacang mangirim-kirim kabar, durusang-durusang niki ring pesawat telepon 081337875267, sareng titiang kawit titiang saking Cang, cang nelpon. Nah, nelpon. Swastiastu. Om Swastiastu. Nggih, titiang sareng Kapuk niki sareng sira? Titiang sareng Golden Sengap niki. Oh, Bapak Sengap niki? Inggih, titiang. Sané saking Tabanan? Inggih. Sané dados wakil Bupati Gagap? Inggih, patut. Tiang dados kirim-kirim salam? Dados. Nggih, titiang kirim salam sareng semeton titiang ring Tabanan sané sampun memilih Pak Sengap, nanging Pak Sengap ten dados wakil bupati. Nggih. Dados tiang request lagu, Pak. Dados lagu napa ya, Sang? Lagu Semut nika, Pak, wénten? Ampun matunjel nika. Inggih, ampun matunjel nika. Ah, yén ten wénten lagu Semut, wah, lagu ané Badengan nika wénten. Penyanyi ini sampun leketek bangka nika. Swastiastu, Bapak, sira nih wastane, Pak? Titiang Kapuk. Bapak Kapuk, dados tiang nyelang bungut Bapak jebos. Adi saklek bangka. Sajan bo tawang lagu Semut, bo kalah, cang. Sing kéngkén ci kalah, yang penting lagu ci kan viral. Lagu ci tuh viral Bali kita. Cai kija-kija cang melali lagu ci viral. Semut, semut, kija lakun mulih. Tembok bolong jani buung dadi wakil bupati. Sing kéngkén cang apa buung kan bani mencoba daripada ci uyut sing karuan di medsos mapeta tulen mencoba dan berargumentasi sing bani apa gunan ci idup. Kalau Anda punya gagasan, tunjukkan dan buktikan. Masalah kalah menang itu urusan belakang. Yang penting Anda berani daripada ci cara entut. Kéngkén entut. Memunyi sing, kewala boné sepet. Nah. Makanya ya asal bo ci produk entut, berarti kelas berpikir ci kelas songjit. Ci sing nawang, cang produk memang cang demen ngentut, nah. Tapi cang paling sugih ya, Maca. Dija? Di Keramitan. Adi bisa? Cang pusing kok ngentut. Wah, itu sing sugih adané itu. Apa? Bebangkan adané itu gitu. Tapi inget ada nih payu. Apa? Koné ci bo ngaé setelan anggon melantik. Bo ngaé jas, bo langsung ke griya ke kakiang nunas tirta. Oh, tirtain jas. Anggon apa jas sing anggén melantik kakiang kakek. Tuang kantun ida nyeneng. Mun das gitu? Pak Bo gitu tanggal 27 semengan pemilihan menang cang semengan. Semengané menang. Menang kelot. Nak delot TPS itu. Tanggal 27 malam. 27 sore jam 4 betawang iba kalah. Hah? Tanggal 28 anggo jasé. Oh, anggon ci kija? Sing buka jahitannya anggon jas hujan. Nih, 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 kudang DPR ngaturang langsé ini bisa melen-melenan warnané. Coba pikir. Griya Agung Beraban sugih ini kudang macem langsé ada nih, nyuling langsé kanti kasa sisa tuh. Boleh ya pergina muka langsé sing kita adi katos makancing jaum di muncul ini. Pantes sing to nih pikir jam nih duni. Aneh kikit. Tuh pesan, beli, Pak Guru Kena. Guru Kena. Pak Guru, Guru Kena. Oh, ya cuma cang guru tuh nak ngajah-ngajahin kan Pak Guru ada nih. Iya nih ngajahin, ngajahin umat bagaimana umat itu bisa bersikap, bertingkah, atita, watamana, nagata, tri kaya parisuda, ragané ketua, Oh, Guru Kena. Ketua Parisada. Oh, guru. PHTI Provinsi Bali. Wih, hebat. Makanya asal boja ragané sing perlu nakonang kabar apa, punapi Kena, Kena tuh. Oh, gitu. Jani pesan bocah matakon, guru, wénten kamar mandi. Oh, ada, ada, tenang deh, tenang deh. Iya, Pak, nih di belakang. Meken cang ke kamar mandi, bingung cang. Tadi bingung. Uling dini medrel metutup, kija lakon cang menang kemur. Ini misi kasa, dini medrel. Ngencah di belakang. Iki cenah tiang guru, gampang, sing idang liwat kemuk, penekan nih kasa. Penekan cang kasa. Dekat ditu pun tawang ci. Pang sing ngenceng-ngenceng, gampang carane. Inggih. Kulkas berkas kakiange to celepin, sing ngenceng-ngenceng. Kulkas apa? Ane kotak batu. Kulkas apa, Kak? Kulkas bekas kakiange to. Bekas kakiange? Itu yen bekas kakiange. Hah? Cang bakat ngejang es krim, San. Langsung es krim ci sing kampina. Apa? Sunia lokal gitu. Pemereman kakiang sekonden pengaskara tuh. Cang kadén cang kulkas es krim, cang es krim malah cang ke es krim. Beku kan? Beku. Oh. Budar cang tuh es krim tuh. Nah, sing engkén misi lah tirta penembak awak. Eh, kadén cang es gitu. Dija ngencal lantas? Ke belakang. Ada WC? Ada misi WC, luung WC di griya. Luung di griya. Oh, pitu gebyok. Ah, sing pitu gebyok. Pitu gebyok. Triplek. Aing. Ah, triplek. Mara ubetan cang. Byok. Ternyata seken griya di Denpasar sugih-sugih ngap. Sugih-sugih. Otomatis pitu gebyok. Otomatis engkén. Gabyok kreo. Terus sing otomatis gili-giliné usah tuh ada itu. Oh, paling cang engsel. Ternyata engsel kamar mandi griya memang cek sangat, sangat luar biasa. Misi tali rapia meneng pun, misi paku barahan. Nah, soroh pasek, pasek kinananing pacek, pacek artinya paku. Tahu apa penegak kamar mandi pasing jani yo jelepang cang, yo jelepang cang engsel paku barahan tuh. Wah, né denget. Nini ada senjata tadah bang, Indonesia. Tadah bang. Tadah tuh artinya amah, bang tuh barah, wis paku amah barah nih. Jelep. Sing lah nyak nyantol, terpaksa cang ngenceh kaya kuluk. Inggih. Besik ngisi oyan bongol, ada batis cang kidal, angon cang ngaplak lang, plak, jer. Lu mendingan. Meken nyam. Inggih. Bak misi, keran misi, cedok misi. Iyéh sing misi. Gumi dini denget di Griya Praban. Inggih. Dini kan di Griya Praban ada selang berubah ngelekas ngeliak. Serius? Dadi bojog. Adi bisa? Idup cang krana. Terus sing lekas. Apa? Tuh anak Betara Bayu medal. Angin gén. Terpaksa lantas. Siam cang sing ngenjah binya bang guru kena nyamin. Rulung. Nanti siam nanti encah aku ya, Ruya. Sekadi tak lén orang cinyam. Men sia sing ada tuh. Aduh, belog ci ngenjah. Mani yén botawang ke kamar mandi, trip ke kamar mandi pertama buka keran malu cek. Oh. Yén sing idup, de ngenjah di kloset. Adi de. Di tembok itu seret. Nak nyak duun minjem kan saru nyén kadén mencelep malu nak. Kena cang kedo, tapi dekat di tengah, dekat pedengan cang. Adi gitu. Misi balon, tapi di jauh. Inggih. Bangka. Nanti pinjep sumbangan balon itu. Megenep petang Cina mani yén begitu suwun ngayah dini, hah? Kal kirim cang tuh kulkas ané gedé itu. Apa kija? Aba kumah cia. Adi kumah cang apa? Keliu aja jumah. Yo. Bapa nu. Ado. Ah, mémé nu. Hidup. Pekak nu. Ado. Nah, nyén pe salah satu kono ngosin tuh pang ado. Ongkon mati selaman cang. Nah, hidupé montoan gén lekat, hidup mati utpeti setiti pralina lina. Itu wajib. Wajib, makanya liu ngelah pipis. Nah, sing kala mati kon. Nah. Karena pipis lahir apa? Apa? Sekar uro pis bolong. Wah, wah. Jadi pis bolong sing nu pis bolong asli. Men ngéngkén. Liu nganggo pis bolong imitasi séng. Oh, séng. Tuh anggon nge pedagingan, tuh anggon sekar uro, makanya jelema né lekat-lekat tuh séng-séngan. Oh, tuh wajib dong. Panca datu. Panca. Ini banyak menjalan. Banyak menjalan, makanya jadi tuh anggon séng. Dong. Tuh anggon séng. Harus ané asli. Ané asli. Bener. Liu jero pidan tuh, liu ngelah pipis sing kala mati tuh. Liu ngelah baju sing kala mati. Oh. Karena baju terakhir apa? Apa? Kajang. Kajang. Oh, telu kajangnya. Kajang ini. Kajang Kawitan, Kajang Sari, Kajang Banjar. Oh, ini paling terakhir? Kajang Banjar ini paling penting. Paling penting. Oh, jadi bo berubah. Enggak. Karena ada kremasi kajang ambulan. Oh, kremasi nih. Kremasi. Yén cang tuh sing cocok ya kremasi. Adi sing. Oh, cang di jumah cang di, hidup, cang. Di Keramitan jumah cang bom kena ngai kremasi, cang sing malu nentang. Saya sing cocok ngai kremasi. Oh gitu. Oh. Nah, kayang nih, cang jangan ngusul ngajak nyaman ci. Enggak. Di subuh kapuk mati jelepang ke kremasi. Makanya tuh cang renang sing cocok. Adi sing. Karena peti kremasi sing ado gedé. Makanya cang sing cocok. Yén mani nyén ngado kremasi, cang lantas mati, sing cang idang mencelep. Do di peti jang. Iya. Wadain arko. Apa tuh arko? Ané nganggo ngabo betako tuh. Mani ibu mati kan makesang nih. Oh. Puun bangkén. Kan udah dalam bentuk abu. Bener. Sing ya mau nih gedé sing idang lepang di bungkak nyukating. Men iya lepang. Waluh. Men nglinggihan kéngkén pula. To linggihan di rong telu. Dija linggihan? Di garasené jang. Dija nyidang moné gedéné. Mai Ratu Betara makala inget nak diét, Bu. Cang ba diét. Busan mara picanga jaja langsung ngol ci. Oh, nah. Kopi, ci dini nak kopi to. Kopi macangkir, perginé macangkir sih cara jumah ci. Kopi gelas plastik. Nah, diapin gelas plastik anggon jumah cang, tapi kan sing nganti 2 jam ngantosan nasi to. Yang dini nganti busan sing ada nasi to. Nah, seduk nasi. Oh, ada. Tapi nu persiapan nasi ada béné kondén. Sabar. Pinjep banget bé. Bé apa? Békang. Nih, cara munyin ci raga mayadnya jani harus nganggon pis bolong ané asli. Asli. Yén pis bolong séng ngon nyak bepelegadan ragané lakar. Ané sing jelas makanya nganggon pis ané serba asli mayadnya. Saja. Nganggon ané asli serba asli. Pang sing nganggon pis bolong séng. Pang sing imitasi mani lekad dadi jelema imitasi dadi jelema pang sing dadi jelema imitasi. Cara nyaman ci né, jelema imitasi né. Nyén? Inguh. Adané po inguh. Oh, makanya nih, Bu. Inguh-inguhan. Hasil persilangan pis bolong séng. Aing nak bubusan boren. Ngayah ke griya nyén abang ibu pakaian jeg iban ge nampung. Nyemak pakaiannya kalau mau nyemak. Bareng gini ya. Bareng. Ayo ini. Lawang lemu inguh-inguhan. Oh, gamelan, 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 gamelan. Ini sing gamelan sing. Sing pesu ya. Gamelan, gamelan. Gamelan, gamelan, gamelan. Bin mani semengan jam 8 berkumpul nah. Gamel. Sing ngalih acara dija ya ada acara semengan gitu nah. Jam 8 kumpul malu. Cang makelum-keluan ngigel ini nyah cang. Inggih. Griya denget sih. Inggih. Misi aksara. Apa? Ong. Ong. Ongkop. Ada kipas tuh, kipas tuh. Nah. Nah. Nih. Oh, mulai Sang Darma Wangsa ke swargan nih. Keiring mah Ida Sang Hyang Scooby Doo tuh. Wah, su. Mesti baru murut sini. Cik. Eh, suksma. Sing seken nih banci nak gaenan gamel cing sing ngigel. Oh. Nah, aget mi mati sing ci bareng mati to. Cik. Suksma yén ngamel nginguh. Yén ngamel nginguh sing perlu lantang-lantang. Gamelné penabuh dong lung-lung, gamelné lung-lung, gendingné luung, masalahné né pesu bikul. Jin baterai. Jin baterai. Sing perlu jin baterai, kerasan bungut aku daripada sound system. Oke gitu dake. Dija cing aturan ayah? Di griya. Bo jadi griya sekenane. Cang matur. Adi lek. Cang merasa korban perasaan. Adi gitu. Oh, jak, anu, semeton jaga baya. Adi gitu. Kenci jak mangku. Koleng kangin. Bener. Metrek nyama jaga baya. Nyantos. Nyantos. Bener. Masuklah mangku. Jero mangku sengap nggih. Nggih, nggih. Durus. Oh, nah, ramah-ramah jaga baya. Oh, nah, ramah-ramah. Bener. Itu ci masuk. Bener. Pak Kapuk nggih. Oke, nggih. Durus. Nah, ramah-ramah semetone. Mara cangkel masuk. Nengkik cang jaga baya. Nggih. Pengkung jan borin ke mai, saya tinggal tulis di itu. Nggih. Tulis apa, Pak? Gitu, cang. Tulis apa tuh? Tuh ada tulisan pemulung dilarang masuk. Pemulung sih orangnya. Saya tulis nang orang. Sing yo keto. Cik, cik sebenarnya sing pemulung apa perampok. Sing. Luung sekan gong demen. Iya, luung. Uling gamel pembuka. Kéngkén? Tumbén cang nawang semangat anak-anak tuna-tuna kéné bagus. Tepuk tangan dumun untuk sekan gong. Uling Tabanan ngaturang ayah. Tabanan ngaturang ayah. Denpasar. Ke Beraban Denpasar. Bener. Kayang niki, Beli Inguh ngajak nggih. Ija? Pentas kéné di Art Center kal ajak. Oh, kakak ngwakili PKB. Ai. Ngujang? Nuduk-nuduk botol Aqua. Nang ci, kéné luung-luung penabuh. Sekan né. Mau marah ke dini tawang. Iya. Dija kadén mbok tu lakuné. Mbok nyén? Oh, kurenan Mangdé. Kéngkén tu? Kurenan Mangdé nu dadi jaga baya. Oh. Oh, marah ke dini. Beli Inguh. Itu baru negak bareng-bareng jak pregina nah gitu. Oh. Oh. Negak cang ditu kan. Ada gitu. Ling dija kadén tekané mbok toton kurenan Beli Mangdé ngaba kapar. Bener. Duur kapar misi kopi. Saja. Tak samping kopi misi ingka. Bener. Majalan lah mbok tu. Pak Pregina, Hah? Niki wédangé. Hah? Awak cang gesin tu. Iya. Kopi jemak malu. Siup, wejan. Jan. Aw, mara jemak jani ingka. Hah? Misi jaja. Bener. Ini jaja apem. Oh. Aw, mara dekep ke dia kan. Hah? Meh kembung apem ibu tu. Maksud ci, adi kapem nai, buk teman ci. Ané ngemang apem, jaja apem yén. Ibu itu. Kurenan Mangdé. Bener. Berarti kan apem Bu Mangdé. Nggih, patut. Aduh. Bung apa, Bu? Jeneng ci. Itu melen tu. Aw, kalau cang nak merasa mutang dini di griya. Adi gitu. Aw, panak cang mabayuh. Dini puput di griya. Di griya. Aw, begitu cang lah anak odah. Bener. Suba mbok bengalin masih. Alah, malahum. Dini di griya, artiné matempung. Matempung ngaben masal. Pemukur. Nitip. Nitip apa? Tuh, di griya nitip. Aing matempung. Tempung engkén? Artiné pung, itu tepakné pung, pung. Sing maksudné bapan ci. Sing kak. Kak di. Ah, kayangné cang rencana yén ka Gugu nganten gin ka Cepok nyemak gaé di griya. Nunas di griya. Ini nak carané jeg di griya aja oyong ibu sekalian tuh. Asing cocok. Sing ada usaha aja hidup ci ngabenang rerama ci nitip. Ngotonin panak nitip, kaya ngaé nak nitip. Yén sing cara cang anggon nyama dini di griya, raga kal ngapik griya nyén kulurin. Sing apik adan ci meratin ci adan itu. Meratin nyén. Menom bedik-bedik ke griya, bedik-bedik ke griya, ke griya apa bedik-bedik? Gula bedik, baas bedik, pejati bedik, dupa bedik, itu ada nak bedik-bedik ke griya, bedik-bedik ke griya, ke griya kok bedik-bedik. Artiné pang, artiné raga bakti ke nanggan semeton griya. Oh, begitu. Oh, kayangné yén ka Gugu cang nganten Cepok ke nyemak gaé di griya, uling makalan-kalan. Griya. Mawidi-widanan. Griya. Langsung betul kayang ngaben mamukur Cepok ngelinggih. Kéné nak mumpung kulkasé prai Cepok. Eh, sing. Oyong, Dén. Oyong, Dén. Sing bani. Ih, coba, coba, kén. Aing do. Mak bani kan nyikut kan lebih gampang. Aing do. Dalem tunang cang ling. Eh, ngelah tunangan. Lah, iya nane kéné-kéné tunangané soroh ane kéné-kéné kan, Bro. Sing. Iya tunang cang jegég. Serius? Au, patuh hobiné no. Apa? Bodi hobiné magending nak ngigel. Oh. Sekan. Au. Magending. Au. Ngigel. Ngigel apa? Yén cang magending nak ngigel kan yén ada nu ngupah di panggung. Ah. Yén tunang cang lén. Iya. Magending nak ngigel. Dija? Dija aja ada punyan kayu gedé misi masaput poleng ditu ya magending nak ngigel. Oh, tu kéné adan tu. Engkén? Miring. Sing ja miring. Engkén? Agak 87-an lah, Dik. Oh. Kalau suud cang tu. Engkén? Jani ngelah cang tunangan baru. Liu lah tunangan. Oh, janda no. Oh, janda udah iya. Cang kan duda. Bener. Ketemu jak janda, janda kan luung. Oh, janda anak satu. Janda anak satu. Oh, kalau saja anaknya bapensiunan ABRI. Ini jak ngoto nah. Nah. Oh, apa anaknya pensiunan ABRI? Oh. ABRI ngéngén? Anaknya pensiunan ABRI, kéngkén nah, ini. Mau panakné pensiunan ABRI, mémén sing pensiunan gelemo adané. Itu juang cang, dijamin sugih. Maksud ci? Si malu nganten, ada jama medengokan, saja. Maan kopi gula. Bener. Selakin wit 3 bulan mati, biin maan kopi gula. Eh, ci ngalih kurenan, namun ci bisnis kurenan ci mati sendiri gitu. Aing tapi Artinya malam ini raga sambil mengenang keberadaan beliau. Benar. Kakiang. Kakiang. Au, cang nak kok bang ini, tetuek-tetuek dini. Oh, gitu. Au, sampai ada cang lah nyama nu dadi tukang sound tuh. Patuh kéné awakné. Sing dadi cenik awak, Dik. Ah, yén cenik cang kadén gelem. Sing cang ngelah nyama kéné awakné gedé kéné, bilang manjus ya ngeling. Maksudnya? Ngeling ya manjus. Adi ngeling? Mak anduk. Mak sabun. Oh, bukan kancing kamar mandi. Mau gending ya? La, la, la. Masabunné dini. La, la, la. Pas tuun bengeling ya. Again. Sing tepuk. Apa nih? Engkau pakai basah. Sing ya, ada undang ngeling gitu. Diapin cang mokoh tuh, yang penting cang sehat, cang nak bemanten diet. Diet. Oh, pang telu cang diet, kok pang telu gagal. Adi bisa. Ada nih ngoren diet, kok nih, minum air terus kapahin makan diet. Terus cang minum air. Terus minum. Sing nyak berat. Ngemokoh-mokohan cang. Ternyata cang kena tipu. Adi tipu? Bé paus di pasih ngoyong liu ja minum ya sing berat-berat. Paus ajak ci mesai. Mada koné ngon sayur-sayuran liu makan sayur, dong ngajeng makan, dong makan daging, makan sayur, terus cang makan sayur. Sehat. Sing nyak berat. Adi sing. Terus cang mokoh-mokohan. Ternyata cang kena ulu-ulu. Biyen kena ulu-ulu. Oh, tuh gajah mokoh-mokohan sama sayur sing berat-berat. Terakhir ada nang ngorahin cang sing beli nyoba. No. Adi itu. Sunlight koné inem. Ah. Iya, karena di Sunlight tuh suba tertera. Iya. Meminum Sunlight ini, memakai Sunlight ini menghilangkan lemak yang membandel dalam tubuh. Nih. Iya. Tuh lemak di piring, sing lemak di basah. Tuh bocah sebenarnya nyoba. Kalau cang saja. Buung hilang lemak cang, atman cang hilang malunan. Tuh benyain. Tuh kan dokter kemudian. Oh. Cang tugas gelem tuh ke dokter si sadin cang bungut dokter. Iya. Cang gelem. Oh. Masa hujan angin kéné, beli payu. Bener. Ke dokter cang. Bener, iya. Dokter umum di puskesmas. Oh. Begitu periksa nih cang. Oh, sing engkén, Pak. Oh. Pak nih mungkin kecapean. Oh. Tolong banyak-banyak minum nah. Ongkon minum. Ao pang enggal pun panas eh. Bener. Oh, artinya banyak-banyak minum pang ion tubuh pang kembali. Oh. Seken. Oh, liu sih minum. Kat jumah minum cang. Oh. Arak beli cang 2 liter. Bir beli cang duang krak. Tuh sing ci nyegeran tuh memunyah adané. Tuak beli cang galon. Astungkara suweta. Sehat, Ci. Apa ngamar di rumah sakit? Cing ningahan petan dokter sing bisa. Itu. Minum banyak tuh artinya minum yéh banyakin. Yang manis sakit cibin gelem do meminum yéh. Adi gitu. Lengis gas beli punyel di banci. Rumus santi itu. Jadi kéné né berpikir, iraga ngaturang ayah dini. Au. Nah, jadi iraga pada mani-mani timpal-timpal lu ya, Ali. Timpal-timpal lu. Oh, di jelakon sengap ning aja. Pang ada aja raga nabdaban karya né di griya. Tepisan banding ayah di griya. Ané istri-istri apa jani kal dum-dum. Wah, jani kaé, Pak Khadijah ini istri-istri di perantenan, di puaregan, cing jacang para nyangro, apa kuangan dedaging yadnya né pang jangkep. Au. Yén ada kuang-kuangan, cing jacang. Bener, aja sengap ini sih. Au. Jelakon sengap nih. Ngap, ngap. Ku. Nah, jadi la, la, la. Au. Alih timpal lu, lu. Alih nyamo-nyamo nih. Masih kasih apa? Yuk. Li. Ngoh. Oh. Engkén. Engkén. Mara ida lebar di griya. Au. Né ada atma jalan-jalan nih. Kan orang ci atma. Oh, ci sing atma nih. Sing. Apa? Lelakon. Dija ada lelakon di griya. Ih. Cang lunga lelakon. Aduh, warnané tuh. Engkén. Engkén. Warna karpet jawaran bais nih, nah. Ci bes menghina, yén cang ningalin ya lén. Engkén. Indonesia banget. Apa tuh? Maksudnya? Au, terdiri dari banyak warna. Warnané? Au. Limané badeng, Hah? Bajuné putih, Hah? Muané barak. Hah? Indonesia seharusnya seperti ini, Iya, iya. Walaupun banyak warna. Punya warna partai harus bersatu untuk membangun Indonesia. Benar. Nyak luung munyin ci. Oh. Tapi cang jejeh nepuné to ci. Engkén. Nah, pantasné matampah ya. Kemudian dini polona ngoyong céléng. Apa kadén ci nyaman cai? Céléng. Cén. Ngawag ngorang céléng. Yén kéné, oh, gedé, awas sing céléng. Apa? Penyu. Patuh. Sing penyu. Apa? Yén cang sing céléng. Sing céléng ci. Sampi. Oh, sampi. Sampi. Munyin sampi cang bisa. Inggih. Sampi nu éngkén to? Sampi mokoh. Oh, sampi mokoh. Munyin kambing bisa, Mas. Oh, iya, munyin kambing. Munyin kambing. Yén kambing mokoh, lén munyiné. Yén kambing mokoh. Mbé. Oh, kambing mokoh. Mokoh. Mbé. Yén kambing berak. Pé. Adi pé. Jorok sekali kamu ya, masa gitu? Kamu kalau nggak boleh lah, gimana kamu ngelari di griya nih, nggak boleh bilang gitu. Apa nih jorok? Tuh, dia orang Inguh matakon kéngkén munyin sampi nih, Bu. Munyin kambing mokoh. Mbé. Kambing berak. Pé. Cenik pasang kambing. Wireh. Oh, cenik pasang kambing. Déwa Ratu. Né luungan yuk. Cén. Nin mar tekané. Dadua sing luung. Adi sing orang sih. Bencong, dadua. Ke orang sih bencong. Orang bencong, orang bencong. Sing bencong, ini mirip percaya cang bencong. Ini cewek. Mana? Oh, cewek. Iya, tadi cewek yang saya cewek. Iya. Ini kulo jenang ngimbang. Eh, wék. Siapa rumahnya di mana? Sing gitu. Maksudnya? Siapa rumahnya? Siapa namanya? Siapa namanya? Gék Rempong. Gék Rempong? Iya. Gék Rempong? Iya. Gimana sih? Keren kulo gimana? Cewek. Eh, kamu harus jaga ke diri ya. Kalau cewek. Kok harga ke diri? Apa? Adi bisa dijojitnya di joh. Sing joh, nak mula kéné, nak jit ngerti ada aneh lo. Jit ngerti kéngkén. Ngerti, Jit? Eh, kan model Jit ngerti tuh. Nih, itu dia idang hijau aku ini. Oh, cewek. Jit, Jit. Iya. Ké dari mana? Dari Tabanan. Oké, dari Tabanan. Iya. Tumben ké ke sini ya? Iya. Iya, kali aku baru lihat kamu, no. Tumben aku lihat demo cara kamu di sini. Iya, apa tuh? Di pasar. Halo, halo. Adi, halo. Buka kan aplikasi ijo bakat sekitar dini, Bok. Aplikasi ijo apa? Ya? WA. WA. Sing aplikasi ijo. Apa tuh? Né Pak Pecalang nu buka takon nawang yo. Apa tuh? Apa, Pak? MiChat gitu, Pak. Ini mana ya aku punya MiChat, nawang aja. Iya, masa juga gini malah MiChat. Ih, sorry ya, nggak? Sing, sing nganggon MiChat Gék Rempong. Engkén. Langsung mesen biasanya. Di mi kéné yo pesen mi kober. Kan menyama MiChat ya mi kober. Iya, iya sih. Yén tuh nyak nih di, ada di mi kober. Cén. Tuh nyak nih. Adi bisa. Oh, persis cara udang rambutan. Bes Purwadan, Ci. Eh, apa lagi, San? Udang rambutan. Udang rambutan. Oh. Yang cara ci? Cang. Ah? Lén. Apa? Es pocong. Sing. Apa? Nyak cara tintik-tintik nah tuh. Apa tuh? Dangap-dangap. Nyén. Ci, dangap-dangap. Ah. Sorry. Cang orang dangap-dangap sing. Mah? Karena cenikan bendé. Apa? Panak dangap-dangap. Ada gini-gini sing nyak karo raga, raga ini ngerayu malah. Ah, rayunan Gusti Ayu. Rayunan, rayu itu. Ah, rayu. Kita kasih lagu. Ah, kasih lagu. Lagunya Dek Uli. Heeh. Bersama, ini mana nih, ajak duet tuh. Sama. Ané kéngkén. Ané beli kaget. Oh, sing Dek Uli. Apa? Ikéné ngelah tuh. Iya. Ané gitu. Beli, beli kadék saja beli ngalih sunah. Eh, tenang, ci ngalih sunah. Sing tadi. Beli, beli kadék saja beli ngalih MiChat. Nawang sih. Ci, bisi, bisi ngalih MiChat. Mari kita nyanyi. Siap.